Foje alimondaj estaĵoj trovas interesaj manieroj provi kontakti vin. Ili povas uzi literumitan tabulon, aŭ eble veni al vi en sonĝo. Aŭ foje ili parolas per alia homo. Ĉiu el ili havas sian propran stilon kaj preferon, kiu estas aparta al ili. Tiu, kiu kontaktis Jakobon, parolis kun li per lia komputilo. Aŭ mi kredas, ke vi povus diri, ke la interparolado estis per ekrana teksto. La unuan fojon, ke tio okazis, Jakobo sidis ĉe sia komputilo, ludante pacience ludon. Ekbrila ruĝa lumo e la enkursigilo montris, ke lia retkonekto forestis denove. Tiu estis minimume semajna okazo, kaj Jakobo alkutimiĝis al ĉi tiu malbona interreta servo. Dum li movis siajn kartojn, la ludo dissolviĝis al solida nigra ekrano, kaj la ruĝa teksto aperis. Saluton, Jakobo. Mi bezonas favoron de vi. Vi estas tre speciala homo, kaj mi scias, ke vi helpos min. Mi ne povas peti ĉi tion al iu alia. Mi vere bezonas vian helpon. Jakobo paŭzis dum sekundo. La enkursigila lumo ankoraŭ estis ruĝa. Ĉu tio estis ia ŝerco? Li ne povis ne sin demandi. Momentojn poste la mesaĝo daŭris. Jes, Jakobo, mi scias, ke tio estas stranga al vi. Sed mi ne volas, ke vi zorgu. Ĉi tio estas malgranda, facila favoro. Mi certigos, ke vi estos rekompensita. Nun, preskaŭ en paniko, Jakobo iris kaj tiris la interretan kablon de la muro. Mi ankoraŭ estas ĉi tie, Jakobo. Mi ne volas malŝparigi tempon vian. Do mi tuj diros, kion mi bezonas. Morgaŭ, kiam vi iros al laboro, mi bezonas, ke vi movu la grandan potplanton, kiu estas apud la lifto sur la teretaĝo. Ĉio, kion vi faru, estas eltiri ĝin 8 centimetrojn de la muro. Se vi farus tion je la oka kaj dep-sep, neniu estos ĉirkaŭe. Jakobo sidis tie, rifuzante respondi, ankoraŭ provante kompreni, kio okazis. La skribado daŭris. Vidu, Jakobo, mi petas vin, ĉar mi scias, ke vi farus tion. Vi ne forlasos min. Vi estas speciala. Ni interparolos morgaŭ. Jakobo eltiris la kurentan kablon de la muro, kaj la komputilo malŝaltiĝis. Ĉu tio vere okazis? Li pensis. Ankoraŭ tremante pro la okazaĵo, li prenis varman duŝon kaj pretiĝis por enlitiĝi, konvinkante sin, ke li aŭ havis frenezan sonĝon, aŭ tio estis nur bonfarita ŝerco. Sed kiu ŝercus kun li? Li ne vere havis amikojn, al malamikojn. Li vekiĝis la sekvan matenon, sentante sin refreŝa. La laboro komencis je la 8:00, kaj Jakobo neniam malfruas. Li estis ĉe la parkejo je la 8:10. Kutime li nur rekte enirus, sed la mesaĝo diris al li movi la planton je la 8:17. Ĉu li vere farus tion? Dum la nokto, la timo de Jakobo iĝis scivolemo. Ni diru, ke li movis la planton. Li ne faris nenion malĝustan aŭ kontraŭleĝan, ĉu prave? Li farus tion, nenio okazus, kaj li povus preterlasi tiun tutan frenezaĵon. Minuto antaŭ la 8:10, Jakobo forlasis sian aŭton kaj marŝis al la konstruaĵo. La mesaĝo pravis, neniu estis ĉirkaŭe. Strange, Jakobo pensis. La konstruaĵo estis kutime okupata tiam matene, sed ĉi tiu ioma paŭzo estis precize antaŭvidita. Bone, ni vidu kio okazos, Jakobo murmuris al si mem. Li marŝis al la larĝa potplanto metita inter la 2 liftoj de la 10-etaĝa konstruaĵo. La planto ŝajnis falsa. Ornamaĵo, kiun homoj preterpasis ĉiutage sen vere rimarki. Ĝi estis pli peza ol Jakobo pensis. Li pliigis sian penon kaj eltiris la planton 8 centimetrojn laŭ sia kalkulo. Homoj ekvenis malantaŭ li nun kaj la loko ekpleniĝis denove. Neniu ŝajnis rimarki, ke la planto estis en iomete alia loko. Tute neniu ŝajnis malsama.
Jacobo ne prenis la sekvan lifton, kai attendis. Attendis ion, sed nenio okazis. Finfine, Jacobo eniris la lifton al sia sepetaĝa kabineto, ĝustatempe kiel ĉiam. Se vi iam petus de la kunlaborantoj de Jacobo priskribi lin, vi aŭdus vortojn kiel gentila, trankvila, respektema kaj kompetenta. Kai kvankam tiuj vortoj estis precizaj, ili donis malmulte da indiko pri la vero. La vero ke Jacobo ne vere ŝatis la plej multajn homojn. Ne ke li malŝatis ilin, nur ke li havis vere malmulte da intereso en renkonti ilin, aŭ esti lia amiko. Krom unu homo, Aliino, la knabino kiu sidis dum kabinetojn for de li, estis la sola homo pri kiu li volis scii pli. Con ŝia granda rideto, blonda hararo kaj bela formo, Jacobo vere volis ekscii ĉion pri ŝi. Malgraŭ lia manko de sukceso kun virino en la pasinteco, li faris bonan laboron koni ŝin. Ĉiumatene, kiam li preterpasis ŝian kabineton, li haltis por babili. La babiloj daŭris komence 1 minuton, poste 2 minutojn, poste multajn minutojn. Jacobo estis surprizita ke ŝi fakte ŝajnis ŝati lin. En ĉi tiu aparta mateno, ilia ĉiutaga interparolo daŭris nur kelkajn minutojn. Dum ili interŝanĝis siajn matenajn salutojn kaj parolis pri la sovaĝa nokto de Aliino, la liftaj pordoj malfermiĝis malantaŭ ili. Eliris la ŝanceliĝanta Carlo Bentlio, la ĉefo de Jacobo kaj Aliino. La laŭta plendado de Carlo estis aŭdita tra la oficejo. Mia piedo! Kio okazis, Carlo? Venis la demandoj. Estas tiu malbenita planto kiun ili havas antaŭ la lifto. Mi iris rekte al ĝi kaj tordis mian malleolon. Carlo, vi apenaŭ povas marŝi. Vi iru al la hospitalo. Venis la zorgema respondo de Aliino. Mi ne povas fari tion nun. Mi havas redevojn la tutan tagon, tro gravajn por nuligi. Mi nur devos elteni ĉi tion. Jacobo, konsternite, forlasis la kabineton de Aliino meze de la konversacio kaj falis sur sian seĝon. Estis lia kulpo. Li certis pri tio, kiel li povus esti tiel stulta kaj senzorgema. Tamen, estas nezorginde. Tordita malleolo resaniĝos. Ĉio estos bona. Reveninte hejmen, Jacobo tuj iris al sia komputilo kaj ŝaltis ĝin. Tuj kiam la komputilo staratiĝis, la ekrano nigriĝis kaj nova mesaĝo aperis. Kiel estis via tago, Jacobo? Li sidis tie, fiksrigardante la ekranon, ne sciante kiel respondi. La mesaĝo sur la ekrano daŭris. Fakte mi scias kiel via tago estis, sed neniam lasu ke oni diru ke mi ne estas ĝentila. Vi scivolas kio okazas. Vi volas scii kiel Carlo Bentlio devis tordi sian malleolon. Nu, Jacobo, ĉi tiu evento ĉeno ne finiĝis. Mi ne volas diri al vi multe tiel baldaŭ, sed ĉi tio havos sencon al vi post nelonge. Nur iru al laboro morgaŭ kiel vi kutime iras. Ne zorgu, Jacobo, vi estos rekompensita. Vi estas speciala. Mi parolos kun vi morgaŭ. Jacobo sidis malantaŭen en sia seĝo. Kio okazis? Kiu sendis mesaĝojn al li? La scivolemo de Jacobo estis tute vekita kaj li estis preskaŭ iom ekscitita vidi kio okazos poste. La sekvan matenon ĉe laboro komenciĝis kiel ordinara tago. Jacobo konstatis ke la planto estis plene tirita reen kontraŭ la muro, verŝajne fare de la nokta purigistaro. Carlo Bentlio montriĝis iom post la tagmanĝo, ŝanceliĝante en la oficejon per sia sola bona piedo. Ulo ĉi piedo mortigas min! Jacobo aŭdis lin diri, sed ŝajne Jacobo ankoraŭ havis renkontiĝon kiun li ne volis perdi. Ne estis la dekfina, kiam Jacobo vidis lin denove. Carlo, kiu ĉiam ŝajnis preferi Aliinon ol aliajn, venis lame al ŝia kabineto.
Alino, vi ne faras ion nun, ĉu ne? Ne, nenio kion ne povas atendi ĝis morgaŭ, mi pensas. Bone, ĉu vi povus veturi por mi, por ke mi vidu mian kuraciston? Mi verŝajne iru hieraŭ, sed mi ne plu eltenas. La doloro mortigas min nun. Kaj mi pensas ke mi mem ne povas veturi, mi apenaŭ sukcesis venante ĉi tien. Kaj mi ne pensas ke mi povas puŝi la akcelilon nun. Ni povas preni mian aŭton se vi volas. Jes, estas bone, Carlo. Sen probleme alporti vin. Turnante sin al Jakobo, ŝi adiaŭas. Ĝis morgaŭ, Jaĉo. Ŝi surmetas sian mantelon kaj malrapide sekvas Carlon dum li penis laŭ la koridoro. Ŝi faris duonturnon kaj ŝultrolevon al Jakobo kun eta rideto dum ŝi formarŝis. Jakobo sentis sin eĉ pli soleca ol kutime, kiam ŝi foriris. Estis 10 minutoj poste, ke ili ĉiuj aŭdis la kraŝon. Ĝi estis antaŭita de laŭta korno de kamiono kaj bremsaj bruoj. La kolizio mem estis malsaniga ekbruego de du grandaj metalaj aĵoj kontraŭirantaj. Eĉ en la sepa etaĝo ĝi estis laŭta. La oficejaj laborantoj anhelis kaj kuris al la fenestroj. Ĉu tio estas la aŭto de Carlo? Unu el ili demandis. Malfacile diri de ĉi tie, iu respondis. Estas tro difektite. La terura konstato de kio ĵus okazis venis al Jakobo tuje. Ne, li pensis. Tio ne povas esti vera. Tremante la tutan vojon, li kuris al la lifto kaj iris al la strato kune kun multaj de la oficejo. Kelkaj el ili ploris. Kiam ili aliĝis al la kreskanta homamaso ĉirkaŭ la akcidenta loko, Jakobo povis aŭdi la malproksimajn sonojn de sirenoj. Preter rigardante, li povis vidi ke la kamiono trafis la aŭton de Carlo flanke. La kamiona veturisto estis elĵetita sur la trotuaron, kie li kuŝis senmove. Carlo sidis en la pasaĝera seĝo de sia aŭto, senmova, sed ankoraŭ kun surpriza mieno en sia sanga vizaĝo. Jakobo ne povis diri ĉu li estis viva aŭ morta. La flanko de la veturanto, kie Aliino sidis, ricevis la trafon. La spaco kiun ŝi okupis estis kompakigita al triono de la originala grandeco. La kapo de Aliino estis frakasita, kaj ŝia deformita korpo estis rompita. La homamaso estis konsternita, larmoj, krioj, sirenoj, jen ĉio kiun Jakobo povis aŭdi. Sen retrorigardi, Jakobo kuris al sia aŭto kaj veturis hejmen, kolera kaj malĝoja. Li faris sian vojon hejmen kaj al sia komplutilo. Li volis ŝalti ĝin, sed timis kion li ekscios. Ĉu estis vere li la respondeca pri la morto de Aliino? La tuta eventoceno komenciĝis de li. Li sciis ke li estis kulpa. Jakobo iris al la ŝaltbutono kaj poste fortiris sian manon. Finfine, post multajn minutojn li trovis la mensan forton por ŝalti ĝin. La ekrano flagris kaj poste nigriĝis, kaj la konata teksto ekaperis sur la ekrano. Ne, Jakobo, ne estas via kulpo. Mi scias ke vi kulpigas vin, sed ĉiuj homoj mortas eventuale. Kelkaj nur pli frue ol aliaj. Jakobo fiksrigardis la ekranon. Li eltenis la emon ĵeti ĝin planken. Post momento, la skribado daŭris. Jakobo, mi dirus al vi ion, kaj mi vere bezonas ke vi serioze konsideru ĉion kiun mi diros. Vi pensis ke vi enamiĝis al Aliino. La vero estas ke vi nur volis fiki kun ŝi. Kaj bonvolu pardoni mian lingvaĵon, sed de tempo al tempo estas pli bone esti malakra. Jakobo, ŝi ne estis la ĝusta por vi. Ŝi mizerigus vian vivon. Jes, vi eventuale trovus la kuraĝon inviti ŝin al rendevuo. Ŝi vere interesiĝis pri vi. Ŝi pensis ke vi faros bonan projekton. Vere malĝoje. Al ŝi, ne al vi.
Mi volas che vi pensu pri ciui aferoi kiun si diris al vi, kial sia lasta con amico decidis con si. Char si cocris lin, Jacobo murmuris malaute. Char si cocris lin, Jacobo, la saman aferon si farus al vi. Si igus vin gioia dum circau 2 monatoi, cae poste misera dum la sekvae 4 jaroi. Stelirante, ridante pri vi malantau via dorso, elspesante vian tutan monon. Post ciam vi fine liberigius de si, vi estus tiel laxa che vi neniam rendevuus de nove. Ien la vero, Jacobo. Mi vides ciuin estontain eblezoin, tiuin qui venas por ocasi cae por ne ocasi. Vi vidis kiel si vere estas, Jacobo, sed vi lasis vian volupton blindigi vin al la vero. Cune, vi cae mi certigis che vi evitis tiun voion. Alia afero, Jacobo, citio ancora ne finigis, estas pli por veni. Ne, fec al vi mortigis sin! Jacobo criis cae jetis la ecranon de la tablo. Gi falis sur la plancon cae fracassis. Jacobo appena povis dormi tiu nocte, cae la sekvan tagon li ne estis certa ciu li volis labori. Sed la lastai vortoi kiui estis dirita al li vecis lian scivolemon, cae lia colero iom kvietigis. Neniu laboro estis farita tiu tage ce la officeio. La companio conhavis la funebron. Homoi interchangis pensoin, ili ploris, ili bracumis. Carlo effective postvivis la accidenton, sed estis en comato. La curacistoi credis che li eventuale resanigios, sed neniu certis. Poste la posttagmeso venis al Jacobo Diego Salbarro, la cefo de la dividajo. Diego estis malacra cae recta, cae ofertis la posicion de Carlo al Jacobo. Tecnice tiu estus portempa promotio, sed Carlo ne baldau revenos. Diego promesis al li che la promotio farigios permanenta, post ciam suffice da tempo passos. Ni conservu cition inter ni nu tempe, Diego diris al li. Mi scias che tio povas shaini rapida, sed la Lancastero proiecto cium Carlo prilaboris ne povas esti haltita. Estas tro grave por la companio. Mi besonas iun respondenza tui. Consternite, Jacobo acceptis la promotion. Li forlasis la laboron cum mixajo de sentoi, ne vere certa pri kiel li sentas pri io ajn. Survoje heimen, li haltis ce la electrovendeio cae accetis novan ecranon. Li heimeniris, cae funcciigis la computilon. Ien de nove la scribado aperis sur la ecrano. Jacobo, mi volas esti la unua kiu gratulos vin. Mi fieras pri tio kiun vi plenumis. Jacobo fix rigardis la ecranon. Jacobo, mi petu vian pardonon, char mi ancora ne presentis min. Mi nomigas la visiulo. Kiel mi diris antaue, mi vidas tion kio estos, ca vidas tion kio povas esti. Vere potenza donatso estas tio kio mi havas. Sed vi scias ion, Jacobo, kvankam mia tuta povo, mi ancora ne povas fari ion corpan. Mi povas antaudiri, mi povas vidi, cae, con suffice da peno, mi ec povas paroli, sed mi ne havas corpon, citio estas io forprenita de mi antau longa tempo. Tial mi besonas vin, Jacobo. Mi estas ia artisto de homa manuzado. Vi estos mia penico cae mia canvaso. Mi volas che vi laboru con mi, Jacobo. Estas cio tre simpla, nur plenumu simplain taskoin por mi de tempo al tempo. Jacobo igis pli cae pli scivolema. Cae, Jacobo, antal vi donos al mi respondon, mi volas che vi sciu quelcain aferoi. Unue, mi neniam mensogos al vi. Due, mi neniam petos vin fari ion cio per si mem estas malgiusta au contraulegia. Yes, malbonai aferoi resultos, cae foie homoi mortos. Sed ili ciuocase mortos, ciu prave, Jacobo. Cae la malbonajo estos ciam equilibrigita
per io bona ocasanta al vi. Jacobo extremis antau ci lasta ideo, sed li eltenis la emon malŝalti la computilon. La visiulo estis prava, ciui eventuale mortos. Kial ne lasu ion bona veni de ĉi tio? Kaj kio pri neniam mensogi al li? Se li scius ke aliino mortos, li neniam plenumus la originalan favoron. Sed dum li pensis pli pri tio, li rimarkis ke la visiulo ne mensogis al li, sed nur kaŝis informon. Tamen, Jacobo demandis sin ĉu li povas fidi la visiulon. Laboru kun mi, Jacobo. Kune ni okazigos nekredeblajn aferojn. Mi nur petas vin plenumi etajn taskojn de tempo al tempo. Ho, sed ĉi tiuj etaj taskoj havos grandajn konsekvencojn. Ili estos belaj, Jacobo, kaj ili ĉiam finiĝos kun rekompenco por vi. Ĉi tiu estas la beleco de mia arto. Sola tasko estigas ion malbonan kaj ion bonan. Oh, unu lasta afero, Jacobo. Mi povas vidi ke vi streĉas al ĉi tio. Se mi ĉesus paroli kun vi ĝuste nun, post ĉirkaŭ 2 semajnoj vi decidus paroli kun mi. Sed vi scias, Jacobo, vi ĉiel aliĝos al mi. Estas prave. Vi diros jes. Do, anstataŭ atendi, kiel vi ne nur diras jes al mi nun? Ni komencu, Jacobo. Kaj kiam ĉio ĉi finiĝos, vi dankos min. Mi promesas. Jacobo consideris kion la visiulo ĵus diris. Lia komenca sento de ribelo malrapide forvelkis. Li paŭzis, kaj poste, por la unua fojo, li metis siajn fingrojn sur la klavaron kaj rekte respondis al la visiulo. Kion vi volas ke mi faru nun? Dum la jaroj pasis, Jacobo faris ĉiun favoron kiun la visiulo petis de li. Kaj, kiel la visiulo promesis, Jacobo estis rekompensita pro liaj faroj ĉiufoje. La rekompensoj ofte venis de neatinditaj kaj interesaj manieroj. Unu el la plej memorindaj okazaĵoj por Jacobo okazis ĉirkaŭ 2 jarojn post kiam li konsentis helpi la visiulon. Jacobo, mi bezonas ke vi iru al la urbocentro morgaŭ. La visiulo petis. Eniru la garaminan brandon ĝuste je la 12 kaj 37. Viro demandos al vi. La respondo kiun vi donos estos 27. Tiel ĉiam, la instrukcioj de la visiulo estis simplaj kaj rektaj, tamen misteraj. La sekvan tagon, kiel petite, Jacobo eniris la vendejon. Antaŭ li, fortika konstrulaboristo estis ĉe la vendotablo prenigante loterian bileton. Ni vidu ĉi tie, diris la konstrulaboristo. Mia naskiĝtago? 15. La naskiĝtago de mia edzino? 24. La aĝoj de miaj infanoj? 20 kaj 13. La viro gratis la kapon kaj ĉirkaŭrigardis, vidante Jacobon. Hej, ulo, mi bezonas alian numeron. Ĉu vi havas unu por mi? Jacobo ridetis. 27. Ĉu vere? Mi pensis provi 30. Sed nu, mi ŝatis vian vizaĝon. Ni iru per 27. Post tio, la viro plenigis sian bileton kaj pagis. Ĝisul, li diris feliĉe kaj frapetis Jacobon sur la ŝultro, elirante la pordon. Jacobo provis ne pensi pli pri kio okazos al ĉi tio viro. Nur lasu aferojn okazi, Jacobo. Vi neniam divenos kiel aferoj finiĝos. Do lasu vin esti surprizita. La visiulo jam konsilis lin. Tamen, estis neeble ne scivoli pri tiuj aferoj de tempo al tempo. Li sciis, konsiderante la manieron kiel la visiulo laboris, ke neniel li vere helpis tiun viron. Sed ĉu doni al li
perdan loteria numeron. Tio estus tro simpla el la visiulo, ca li ne povis imagi che li vere donis al li vencan numeron. Do ien kiel Jacobo surprizigis ciam 2 semainoin poste, li rencontis la saman viron de nove, ci foie ce la nutraĵ vendejo. Hei ulo, jen vi, mi memoras vin. Vidu ĉi tion, mi venkis. Efektive, la viro ŝajnis kiel milionulo, portante novajn vestaĵojn, novan oran horloĝon kaj grandan stultetan rideton. La viro marŝis rekte al Jacobo. Mi ne pensas ke mi vidos vin denove, sed mi ĝojas ke vi estas ĉi tie. Mi neniam venkus sen vi. Hei, lasu min pagi tiun aĵojn por vi. Ne, atendu, tio ne estas sufiĉe bona por vi. Vi estas mia bonŝancaĵo. Mi ĉiam traktu homojn ĝuste. Estas kiel mia patrino diras. El sia poŝo, la viro elprenis sian ĉekon kaj sen prokraste skribis al Jacobo ĉekon de $10,000. Tio estas la minimuma kiu mi povas fari por mia bonŝancaĵo. Dankinte la viron, kaj sentante sin iom konfuzita pro la tuta afero, Jacobo hejmen iris al sia komputilo. Post kiam ĝi ŝaltiĝis, la skribado de la viziulo aperis sur la ekrano. Nu, Jacobo, kiel vi fartas estante $10,000 pli riĉa? Bone, sed mi ne povas ne scivoli. Ni neniam helpis iun antaŭe. Kiel ekfari nun? Jacobo faris tiun demandon kun iomete da kulpo. Li neniam ŝatis konfesi ke homoj estas vunditaj de liaj agoj, sed ĉi-kaze lia scivolemo prenis ajnan latentan senton de kulpo. Ho, Jacobo, ni helpis neniun. Jes, tiu viro estas feliĉa nun, sed li perdos ĉiun monunuon ene de 2 jaroj. Vi vidis tion mem, li nur fordonas monon. Malnovaj amikoj, perditaj parencoj, ili ĉiuj venos petante de li monon, kaj ankaŭ estos kelkaj malbonaj investoj. La streĉo perdi ĉion igos lian edzinon forlasi lin. Ŝi ankaŭ prenos la infanojn. Li estos sola kaj senmona, ruinigita viro kiu fartus multe pli bone se li neniam venkus. Vi ne sentu vi malbona, Jacobo. Estas la propra stulteco kaj avideco de la viro kio farus tion al li. Jacobo sentis iom da bedaŭro, sed la rezonado de la viziulo kaj lia propra rekompenco ĉiam trankviligas lin en la fino. Tra la jaroj, neniam estis 2 samaj taskoj. Foje la sekvoj de liaj agoj estis rektaj kaj facile videblaj. Alifoje ili estigis reagĉenon tiel kompleksa ke li simple ne komprenis. Iru al la kantona administracia konstruaĵo, parku en la spaco numero 43 je la 16:47. Venis tia peto. Jacobo faris kaj 2 monatojn poste li renkontis Derinon, al kiu li enamiĝis kaj fine edziĝis. Li eĉ ne scius ke ambaŭ okazaĵoj estis rilataj, se li ne demandus la viziulon pri tio. Jacobo, kiam vi parkis en tiu spaco, vi igis la homon kiu parkus tie, parki sur malsama loko. Sed ŝi trafis aŭton apud ŝi. Ŝi apenaŭ faris grataĵon, sed ŝi vokis sian asekuragenton ĉiuokaze. Igante lin forlasi la oficejon malfrue, li perdis sian trajnon hejmen, kaj atendante la sekvan trajnon, li estis atakita kaj pikita. Li neniam tute resaniĝos. La ŝtelistoj prenis liajn kreditkartojn kaj uzis ilin. Kaj Jacobo, mi povus daŭrigi ĉi tion, sed estas aliaj 23 homoj involvitaj. Foje ĉi tiuj favoroj estos vere kompleksaj. Sed ni nur diru ke via ago finfine igis Derinon esti en la ĝusta loko por ke vi renkontu ŝin. La rilato de Jacobo kun la viziulo kreskis. Kvankam restante plejparte mistera, la viziulo rivelis sufiĉe da informo tra la tempo, por ke Jacobo povu havi ĝeneralan komprenon de la historio de la viziulo.
Per historiae referenzoi, Jacobo eksciis che la visiulo agis milojn da jaroj. Kiam li ankoraŭ vivis, la visiulo estis potenca aŭguristo kaj artisto, kiu antaŭdiris estontajn okazaĵojn per la pentraĵoj. Malsaĝa reĝo, kiu miskomprenis la antaŭvidon de la visiulo kaj perdis batalon kiel rezulto, ekzekutis la visiulon. Sen fizikaj sensoj kaj ekzistante en soleca malpleno, la kapabloj de la visiulo etendiĝis eksponente. Finfine lerninte komuniki kun la vivantoj, la visiulo komencis kontakti tiujn, kiuj respondus, inkluzive de Jakobo. Kaj kompreneble, la visiulo sciis ĉion pri Jakobo. Entute, tio estis tiom da amikeco kiun oni povas havi kun mortinto. Kaj Jakobo estis dankema al la visiulo. Li havis bonan laboron, bonan domon, belan edzinon, kaj homoj respektis lin. Li estis feliĉa, kio estas io kiun li neniam vere sentis, antaŭ la visiulo kontaktis lin. Entute 12 jaroj pasis, 12 bonaj jaroj por Jakobo. Taskoj post taskoj estis plenumitaj, kutime ĉirkaŭ 1 ĉiumonate. Jakobo, sidante ĉe la oficejo de sia granda domo, estis kontaktita de la visiulo denove. Saluton, Jakobo. Mi bezonas favoron de vi. Ĉi tiu estas facila. Vi eĉ ne devos leviĝi. Voku la reagan picon ĝuste post 2 minutoj. Lasu la telefonon sonori 3 fojojn. Poste pendu. Jakobo ridetis. Bone kaj facile. Li ne plus scivolis pri kiel tiuj taskoj irus. Li fidis la visiulon, kaj simple faris kiel li diris. Jakobo faris la vokon, ĝuste 2 minutojn poste. La trankvilo de la domo estis rompita 30 minutojn poste de la sonoranta pordosonorilo. Strange, Jakobo pensis. Nek li, nek Dirino atendis iun. Jakobo rigardis tra la luketo kaj vidis pizzan liveriston. La markemblemo sur la ĉapo diris Riaga pizzo. Jakobo malfermis la pordon. Jen via pizzo, diris la knabo dum li puŝis ĝin en la manon de Jakobo. Sed mi ne ordonis ĉi tion, Jakobo diris. Vidu, mi tute ne zorgas ĉu vi ordonis aŭ ne. Sinjoro Riago diris al mi ke mi liveru ĉi tie, do tion mi faras. La liveristo diris, ŝajnante pli kaj pli kolera. Jakobo rigardis la knabon antaŭ li. Li ŝajnis agi ĉirkaŭ 17 jarojn, sed la plej rimarkebla afero pri li estis lia grandeco. Li estis giganta, verŝajne preskaŭ 2 metrojn alta, kaj tre dikmuskola. Ĝi estas jam pagita per kreditkarto. Nur prenu ĝin, ĉar mi ne reprenos ĝin. La knabo etendis sian manon por trinkmono. Mi ne havas monon ĉi tie. Jakobo diris la veron. Iel ajn, venis la aĉa respondo. La knabo rigardis preter Jakobo en la domon. Poste turnis sin kaj marŝis malrapide al sia aŭto, rigardante trans sia ŝultro. Jakobo fermis la pordon kaj alportis la pizzon al la salono, kie Dirino spektis televidilon. Post kiam li klarigis kio okazis, li pardonpetis ke li iros al sia oficejo promesante reveni baldaŭ. Dirino malfermis la pizzon kaj prenis pecon. Tuj revenu, karulo, ĉi tiu pizzo havas ĉiujn viajn plej ŝatataj aĵojn. Dirino ridetis dum ŝi mordis. Alveninte al sia komputilo, la vortoj de la visiulo aperis sur la ekrano. Ĉu vi estas konfuzita, Jakobo? Ne estu. Via najbaro ordonis la pizzon. Sinjoro Riago diris al tiu knabo la ĝustan adreson, sed sonoranta telefono malfaciligis lian klaran aŭskulton. Tamen valoru la knabon. Li almenaŭ iris al la ĝusta strato. Do mia rekompenco estas pizzo? Jakobo tajpis, iom konfuzite. Jes, Jakobo, via rekompenco estas pizzo.
Kai ankaŭ la ŝancon havi iom da tempo kun via edzino. Iru tien, kunhavu la picon, ĝuu ĝin. Kiam vi finos, amoru kun Derino. Ĉi tio ne estas unu el viaj taskoj. Ĉi tiu estas nur konsileto kiun mi pensas ke vi sekvu. Ho, cetere, viaj najbaroj kiuj ordonis la picon kverelas nun pri la stulta fakto ke tiu pico ne alvenis. Kelkaj la aferoj pri kiuj homoj diskutas mirigas min. Ilia kverelo estos tre varma, sed vi ne zorgu pri tio. Iru, ĝuu vian nokton. Jakobo sekvis la konsileton de la viziulo. Karesis Derinon do ili ĝuis la manĝon. Poste amoris kun ŝi en ilia granda komforta salona sofo. Derino endormiĝis sur la sofo baldaŭ post la 23. Jakobo kuŝis tie, maldorma. Ĉi tiu lasta favoro, ĝi estis stranga. Zorge elirinte sian brakon de sub Derino, Jakobo eliris el la salono kaj iris al la ŝtuparo. Sidinte ĉe la komputilo, Jakobo tajpis. Ĉu vi estas tie? Jes, Jakobo. Mi verdire estas ĉiam ĉi tie. Mi atendis vin reveni. Tiu liveristo, li estas specimeno, ĉu ne? Jakobo rigardis demandeme la ekranon. La viziulo daŭrigis. Li estas malbonega dungito. Li estis dungita antaŭ nur 3 tagoj, kaj sinjoro Riago jam volas maldungi lin. Sed kiel fizika specimeno, li estas forta, rapida kaj vere observema. Ekzemple, li rimarkis ke vi ne ŝlosis vian ĉefpordon, post kiam li liveris vian picon. Kio? Jakobo diris laŭte dum li ekleviĝis. Sidiĝu, Jakobo. Mi bezonas diri al vi ion gravan, kaj ŝlosi la pordon nun ne ŝanĝos vian situacion. Jakobo malrapide sidiĝis denove ĉe la komputilo, retrorigardante. Vidu, Jakobo, estas vere ke mi neniam mensogis al vi. Ĉio kion mi iam diris al vi estas tute honesta. Sed jes, mi kaŝas certajn faktojn. Vidu, mi diris al vi ke ĉiu tasko okazigas ion malbonan kaj bonan al vi. Sed estas tria afero. Estis finfina celo al kiu ĉiu tasko laboris. Ĉu vi memoras aliinon? Kompreneble vi memoras. Tio kion vi verŝajne ne memoras pri ŝi estas ke ŝi helpis pagi la universitaton de sia frato. Kiam ŝi mortis, li devis forlasi. Li fariĝus bonega psikologo, sed nun li anstataŭe laboras en fabriko. Tio estas tre domaĝa por nia pizza liveristo. Li povus havi bonan terapeuton antaŭ kelkaj jaroj, sed tiu bona terapeuto ne estis tie por li. Anstataŭe, li prenis freudan ĉarlatanon. Kaj ĉu vi memoris nian loterian venkinton? Jes, vi memoras. Li estis najbaro de nia pizzulo. Post kiam li perdis sian monon, kompreneble. Li sensence batadis la knabon, post kiam la knabo saltis sur la straton antaŭ lia aŭto. Iom traumata memoro por nia junulo. Kaj lia patrino ne zorgis pri tiu okazaĵo. Tute ne protektis la knabon. Ŝi ne povis, post uzado de la drogoj donitaj de ŝia koramiko, kiu hazarde estis unu el la ŝtelistoj kiuj rabis tiun asekuriston. Li aĉetis drogojn per la mono kiun li ekhavis de la rabo. Ĉu vi vidas nun la amplekson de mia arto? Jakobo sidis, fiksrigardante la ekranon. Li volis leviĝi, kontroli Derinon, sed li estis tro timigita por moviĝi. La viziulo daŭrigis. Jakobo, vi faris pli ol 100 taskoj por mi, kaj ĉiu servis al finfina celo. Psikologie detrui ĉi tiun knabon, igi lin monstro, kaj alporti lin ĉi tien ĉi-vespere. Ĉu vi ne vidas, Jakobo? Ĉi tiu envolvis dekojn da miloj da homoj kaj miliardojn da eblecoj. Se vi malsukcesus plenumi eĉ unu el la taskoj, la tuta ĉeno kolapsus.
Ĉi tio estis orkestrita de mi kaj ekmoviĝis de vi. Kune ni faris ion mirindan. Ĉi tio estas ĉefverko de homa manuzado. Nia ĉefverko. Kaj ĉio ĉi komenciĝas kaj finiĝas kun vi, du perfektaj punktoj en la tempo. Ĉi-vespere, post malĝusta adreso, neniu trinkmono, ĉi tiu kompatinda knabo finfine klakis. Li estas malsupre nun. Li tratranĉas la gorĝon de Derino ĝuste nun. Jakobo povis aŭdi mallongan obtuzan krion veni de la salono, sekvita de glugla bruo. Ne! Jakobo kriis kaj leviĝis, komencante kuri malsupren. Jakobo, haltu! La voĉo konsternis Jakobon. Ĝi estis ene de lia kapo. Por la unua fojo, la viziulo parolis al li rekte. Ĝi estis agrabla voĉo, ina voĉo. Vi ne povas fari ion ajn, ŝi jam foriris. Li baldaŭ venos al vi, kaj vi ne povas malhelpi lin. Sed kial? Jakobo kriis kun larmoj en siaj okuloj. Ĉi tio ne estas arta ĉefverko, se ĉi tio ne komenciĝas kaj finiĝas kun vi, Jakobo. Ŝia voĉo estis trankviliga. Mi volas ke vi aprezu la fakton ke mi parolas al vi rekte. Ĉi tio postulas mian tutan energion kaj, en rezulto, mi devos ripozi kelkajn jarojn antaŭ mi povos kontakti iun denove. Ĉi tiom speciala vi estas por mi. Bonvolu ne senti vi malbone pri ĉi tio, Jakobo. Mi volas ke vi prenu momenton kaj ĝuu nian atingon tiel multe kiel mi. La voĉo mallonge paŭzis, kaj poste daŭrigis. Vi scias, Jakobo, se mi neniam kontaktus vin, vi vivus 85 jarojn, 85 enuigajn, sensignifajn kaj amarajn jarojn. Kaj kiam vi mortus, neniu estus ĉe via entombigo. Mi donis al vi 12 bonegajn signifajn jarojn. Vi estis feliĉa, kaj kune ni faris ion belan, ion unikan. Jakobo paŭzis dum minuto kaj konsideris siajn 12 jarojn de feliĉo, kaj liaj larmoj de malĝojo miksiĝis kun larmoj de ĝojo. Li turnis sin kaj rigardis la komputilon, dum malantaŭ si la giganta korpo de la demenca liveristo aperis en la pordejo, sanga tranĉilo en lia maldekstra mano. Sur la ekrano, la lastaj vortoj de la viziulo aperis. Ĉu vi ne havas ion por diri al mi, Jakobo? Jakobo viŝis siajn larmojn, kaj absorbis ĉion kion la viziulo ĵus diris al li. Kiam la gigantulo komencis paŝi pli proksimen al li, Jakobo murmuris siajn lastajn vortojn. Dankon. Saluton, mi estas Erikso. Komentu kion vi pensis pri la rakonto. Ĉu vi jam atendis la finon, aŭ almenaŭ lasu ŝaton ĉi sube por ke mi eksciu ke vi ŝatis. Vidu, ĉi tiaj filmetoj postulas multe da laboro. Nur vidu kiom longa estas la filmeto. Eble ne ŝajnas, sed ĉi tio prenas horojn kaj horojn por esti kreita. Estas penige. Do bonvole, se vi ŝatas mian laboron kaj volas ke mi plu kreu filmetojn ĉi tie, konsideru fariĝi mia subtenanto, alklakante la unuan ligilon ĉe la priskribo de la filmeto al mia Patreon-paĝo. Per nur $3 vi jam povas fariĝi subtenanto, kaj kredu min, ĉi tiu jam estas granda helpo. Alklaku la ligilon ĉe la priskribo. Dankon pro via spektado. Ĝis poste.